Komisaun Funsaun Públika konsidera profesór ne'ebé tuir teste eletróniku ba ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál, maioria kandidatura sira la iha preparasaun di'ak. Daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika halo hela teste eletróniku ba kandidatura profesór sira ba ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál. Maibé tuir observasaun Komisaun Funsaun Públika, profesór sira ne'ebé tuir teste eletróniku ne'e barak la iha preparasaun di'ak ba matéria sira ne'ebé iha, no la iha pasiénsia atu jere tempu ne'e ho di'ak, hodi halo análize ba matéria sira. Husi 3609 ne'e, 218 maka pasa ona. 218. Ne'e ita-boot sira bele haree took nia persentajen hira maka foin mak manán. Husi 3609 ne'e, 218 maka ultrapasa ona 60. Katak nia valór ne'e mais 60. I husi 218 ne'e, númeru ne'ebé maka agora pasa aas liu maka profesores portugeza sira. Iha 75 profesores manán. Sira ne'e ki'ik liu. Perguntas dala ruma ami haree katak iha perguntas balu ke simples, maibé infelizmente ha'u hanoin katak preparasaun ne'e mak sai difikuldade ba sira karik. Preparasaun parese ke la lee ho di'ak, tanba Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Edukasaun prepara tiha ona matrix, ha'u hanoin fahe tiha ona iha Facebook sira. Maibé infelizmente ami haree katak primeiru sira la dún lee ho di'ak. Segundu, fatór seluk maka ha'u haree ita-nia kandidatu sira-ne'e la dún pasiénsia. Kada teste, kada pesoa, ita fó oras 2, 120 minutos. Oras 2. Maibé, observasaun ne'ebé mak ami haree, katak maioria la utiliza tempu ho di'ak. Foin oras ida liu, nia bá tiha ona. I sira ne'ebé mak sai uluk ne'e, ne'e mak maioria nia valór ki'ik. Sira ne'ebé maka analiza duni to'o oras 2 ne'e, sira ne'e mak maioria pasa ne'e. Sira ne'ebé mak sai uluk tiha, sai bá ne'e dala ruma 30, 40. Maioria ami haree ne'e katak maioria ne'e iha 30 to'o 40 valores de'it. Ne'e katak valór ne'ebé mak ki'ik tebes kompara ho padraun valór ne'ebé mak ita determina, 60 ba leten. Ho problema ne'e, Komisaun Funsaun Públika koordena ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu no Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Maun de Obra atu halo preparasaun mós ba timoroan sira ne'ebé atu servisu iha rai-laran. Ita tenke iha ona maneira para atu prepara joven sira tama mai servisu. Para sira bele komprende oinsá mak mai teste. Sira bele prepara matéria sira. I sira mós bele akompaña oinsá mak mai halo teste ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin SEFOPE, ita diskute dala hira mós ho INDIMO. Para atu dehan katak labele prepara de'it funsionáriu timoroan sira ne'ebé hakarak bá servisu liur, maibé tenke prepara mós ona timoroan sira ne'ebé mak hakarak servisu iha governu. Tenke prepara didi'ak. Se lae, tanba ita la uza ona modalidade ida uluk teste eskrita. Ohin loron ne'e ita uza ona teste eletróniku, uza komputadores. Katak ita hakarak duni iha transparénsia, ita hakarak duni atu bele hetan kualidade iha funsionáriu públiku. Aplikante sira ne'ebé mak tuir vagadura ba ensinu sekundáriu besik 12.000, no aplikante sira ne'ebé mak pasa iha selesaun dokumentu 2000 resin. Rekrutamentu faze datoluk ne'e, Ministériu Edukasaun la haree ba valór 60 ne'ebé mak admitidu, maibé sei haree liu ba valór ne'ebé mak ho klasifikasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.